Shalom, dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi teˇ nyi hk'a biˇ gaˬ la piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ March ha pa 19 nyi, shiˉ peuˍ shehˆ nyi, vaꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ oˇ ve 6 ka naˉ ehˉ 2, Nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ ga pfuhˇ daꞈ-oꞈ. Chi hk'e te ve k'o, Hkriꞈ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ hui te biˇ la tuˬ yoˬ. Kanˉ te gaˇ ve chaw. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 20 ka naˉ 1 te leh 15 awˬ hk'aw lo g'aw nyi htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ teˇ maˬ htaꞈ te maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. A pehˉ meuˇ hko shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ a pehˉ meuˇ shiˍ shaˉ ve awˬ yanˇ gaˬ peuˬ ve pa taw, kanˉ te paˍ htaꞈ ca ca-e ve yoˬ. Mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ ca-e ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ nyi kanˉ te k'o teˇ htehꞈ piˇ laˇ tuˬ k'oˆ leh, awˬ hkanˉ jehˬ ve awˬ hk'aw lo a pehˉ meuˇ hko hk'aw lo kanˉ ca te k'ai tcuh ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ kanˉ te k'ai peuˬ ve kaꞈ, yawˇ nyi ma hk'aw maˇ k'aˇ. Kanˉ te shehˍ hpaˇ loˍ maˇ ve pa taw, k'awˇ naˍ riˍ htaˇ teˇ moˍ ca nyi kaꞈ, oˇ teˇ moˍ kaꞈ ngaˬ ve hko hk'aw lo kanˉ ca te k'oˆ ve, teˇ sha mvuhˇ lawꞈ k'aw tcuh htaˇ ve teˇ moˍ kaꞈ haˉ ca leh kanˉ ca te k'oˆ ve, shehˆ naˍ riˍ teˇ moˍ k'awꞈ mawˬ ve oˇ haˉ ca leh, ngaˬ ve hko hk'aw k'ai leh iˉ shiˍ haˉ ca shehˆ kanˉ ca te k'oˆ ve, mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ ngaˇ naˍ riˍ kaꞈ venˇ k'aw jaw teˇ moˍ chehˇ laˇ ve mawˬ leh, nuˇ g'a kanˉ haˉ ca te k'oˆ ve, kanˉ ca te ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ hkawꞈ naˍ riˍ gaˬ leh g'aˇ hpfuhˇ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ sheh ngaˇ naˍ riˍ loꞈ la paˍ kaꞈ teˇ htehꞈ piˇ ve yoˬ. Shehˆ naˍ riˍ loꞈ la paˍ kaꞈ teˇ htehꞈ, 12 naˍ riˍ la paˍ kaꞈ teˇ htehꞈ, k'awˇ naˍ riˍ la paˍ kaꞈ teˇ htehꞈ piˇ leh, mvuhˇ shawˉ awˬ hkanˉ jehˬ paˍ kaꞈ teˇ htehꞈ piˇ htaˇ, mvuhˇ shawˉ awˬ hkanˉ jehˬ paˍ teˇ hpaˍ chaw, nawˬ chi hk'e te maˇ cawˇ k'oˆ ve, yaꞈ shawˉ teˇ naꞈ te ve ngaˬ teˇ htehꞈ tiˉ g'a ve, yaꞈ sheh ca te la kaꞈ teˇ htehꞈ g'a ve hk'e k'oˆ piˇ htaˇ, awˬ shehˍ hpaˇ a htoꞈ ma k'oˆ piˇ le, ngaˬ nawˬ htaꞈ k'oˆ daꞈ ve yoˬ ehˉ leh, yaꞈ shawˉ kaꞈ teˇ htehꞈ piˇ laˇ k'oˆ piˇ a ve a, ngaˬ yaꞈ ve leh laˇ. Ngaˬ ve mawˇ htaꞈ ngaˬ shu htaꞈ te piˇ gaˇ ve hk'e te piˇ ve, nawˬ hkawehˉ leh laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw hk'aw lo henˇ yuˬ gaˇ ve chaw, a pehˉ meuˇ hko te shehˍ hpaˇ maˇ heˆ. A htoꞈ ma pa taw mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ te paˍ teˇ htehꞈ piˇ laˇ k'oˆ leh teˇ htehꞈ g'a ve chaw, ha lehˬ cawˇ a ve kaꞈ, hk'awꞈ nawˉ ca te la paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ htehꞈ g'a ve htaꞈ k'awꞈ hkawehˉ ve le k'oˆ ve, chaw chi teˇ hpaˍ ve nyi ma hk'aw hk'aˬ hk'e ve nyi ma taꞈ hk'aˇ cawˬ ve le k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui yaꞈ nyi ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon a ciˉ hto maˍ laˇ gaˇ ve awˬ lawn peu teˇ maˬ. Mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ hk'awꞈ nawˉ ca te la ve chaw teˇ hpaˍ, kanˉ maˇ cawˬ k'o, yawˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ htaꞈ cuˇ chehˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ caˇ tuˬ maˇ cawˬ leh, yawˇ kanˉ te k'awꞈ la ve htaꞈ dawˇ law chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ leuˇ ve. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, awˬ pa teˇ g'aˇ kanˉ ca te ve kanˉ maˇ g'a k'o, awˬ hk'awꞈ nawˉ law caˇ ve miˇ yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ pa kanˉ te ve htaꞈ law caˇ chehˇ ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ kanˉ te shehˍ hpaˇ chi teˇ hpaˍ chi leuˇ ve, yawˇ hui hk'aˇ yawˇ hui kaꞈ yawˇ hui awˬ to pui kaꞈ yaꞈ nyi kanˉ chi ve htaꞈ g'a htaˇ, hpu teˇ htehꞈ g'a htaˇ, aˉ hk'aw k'oꞈ e leh miˇ yaˇ awˬ pon caˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi yawˇ hui shiˍ a ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ nu ve chaw kaꞈ chi hk'e hpehꞈ chehˇ a ve k'oˆ ve htaꞈ chaw chi teˇ hpaˍ maˇ na g'a piˇ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Kanˉ te htaˇ caˇ tuˬ cawˬ ve, kanˉ maˇ cawˬ k'o caˇ tuˬ maˇ cawˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, awˬ pa hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ maˇ heˆ k'o awˬ e hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ kanˉ te ve htaꞈ ceh tiˉ yehˬ yaˇ k'a yaˇ law caˇ chehˇ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. K'o yaꞈ nyi ngaˬ pa kanˉ ca te ve, yaꞈ nyi ngaˬ e kanˉ ca te ve, g'a e laˇ laˇ maˇ g'a e laˇ laˇ, g'a e laˇ k'o g'a caˇ tuˬ yoˬ, maˇ g'a e laˇ k'o g'a meuꞈ jehˇ tuˬ yoˬ. Chi hk'e le a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shaꞈ teꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'awꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ hui ceh tiˉ haˍ ve maˇ heˆ, shu kaꞈ haˍ chehˇ ve. Ngaˬ hui haˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a ponˬ k'o, shu haˍ chehˇ ve kaꞈ k'awꞈ na g'a piˇ tuˬ chi awˬ loˍ la ve. Awˬ lawn k'o, yaꞈ shi htaˇ g'aw k'ai taˍ ve Gaˍlaˍtiˆ liꞈ 6:2 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ ga pfuhˇ daꞈ-oꞈ. Chi hk'e te ve k'o, Hkriꞈ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ hui te biˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi, chi ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve k'oˆ ve, nawˬ kaꞈ nawˬ haˍ kuiˬ cawˬ ve, nawˬ haˍ kuiˬ chehˇ nawˬ ponˬ k'o, shu kaꞈ haˍ kuiˬ cawˬ ve. Yaꞈ sheh k'awˇ naˍ riˍ teˇ sha g'uˇ tcuhˆ leh shehˆ naˍ riˍ ngaˇ naˍ riˍ laˬ paˍ yawˇ yehˬ k'a yawˇ haˍ kuiˬ cawˬ ve, yawˇ ve haˍ kuiˬ cawˬ ve nawˬ shiˍ ve, na g'a piˇ k'oˆ gaˇ ve. Maˇ na g'a piˇ ve nyi ma chi awˬ hk'aˬ ma ha caˍ jaˇ ve nyi ma taꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve le. A ciˉ kaꞈ nyi ma taꞈ hk'aˇ maˇ daꞈ ve chaw hpehꞈ ve. Chi pa taw leh, ngaˬ mawˇ htaꞈ ngaˬ piˇ gaˇ hk'e piˇ ve nawˬ hkawehˉ leh laˇ k'oˆ leh, Daˍviˆ htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw ngaˬ hui taˇ hpehꞈ piˇ. Ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kanˉ maˇ cawˬ ve, kanˉ g'a tuˬ awˬ pon dawˇ nyi piˇ leh, shu awˬ pon awˬ bon g'a tuˬ awˬ pon te piˇ g'a ve chaw hpehꞈ k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui te biˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e, a shu yawˇ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ-oꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi biˇ g'a tuˬ chi, chi a shaꞈ hu ve kanˉ kaꞈ teˇ maˬ caˉ daꞈ ve yoˬ mehˍ tehꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, kanˉ maˇ, oˇ ve teˇ yehˬ kanˉ maˇ cawˬ k'o, yawˇ caˇ tuˬ maˇ cawˬ yaˇ-oˬ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ nyi ma hk'aw keu leh ha k'aˉ piˇ g'a tuˬ teˇ maˬ loˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw ha lehˬ ve geh yawˇ ha lehˬ maˇ g'a. Chaw chi teˇ hpaˍ chi, awˬ yanˇ hk'a biˇ kanˉ maˇ te kaꞈ g'aˇ hpfuhˇ hk'a biˇ g'a ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, awˬ yawˇ hui awˬ yanˇ hk'a biˇ kanˉ te ve pa taw leh, maˇ ha lehˬ piˇ g'a ve maˇ hkawˇ k'o, mvuhˇ diˆ taˍ k'oˆ ve le. Shu g'a caˇ ve, shu g'a dawˬ e ve, shu ve haˍ kuiˬ poˬ k'ai ve htaꞈ g'a mawˬ leh ha lehˬ ve nyi ma maˇ cawˬ piˇ g'a ve, chaw chi teˇ moˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ve teˇ yehˬ ceh tiˉ yehˬ daꞈ leh nawˬ paˇ nawˬ keu chehˇ ve yehˬ teˇ hpaˍ maˇ daꞈ a laˇ k'o, nawˬ hk'aˬ hk'e te tuˬ le? Nawˬ teˇ yehˬ tiˉ caˇ bvuhˆ leh nawˬ paˇ nawˬ keu chehˇ ve yehˬ teˇ hpaˍ maˇ caˇ bvuhˆ leh meuꞈ ve kaˆ ve cawˬ laˇ k'o, hk'aˬ hk'e te tuˬ ve le? Chi pa taw, a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ hk'aw leh shu g'a caˇ g'a dawˬ ve htaꞈ nyi leh kaꞈ ha lehˬ piˇ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˇ hkawˇ k'o mvuhˇ diˆ taˍ k'oˆ ve, chaw maˇ hkawˇ maˇ heˆ Paˍliˆ hkawˇ hpehꞈ ve, shu g'a caˇ ve, shu g'a dawˬ ve, shu chehˇ sha ve, shu awˬ bon g'a ve htaꞈ nyi leh shu geh teˇ geh ha lehˬ piˇ ve teˇ ceuˬ loˍ ve. Awˬ lawn k'o, nawˬ ve laꞈ sha laꞈ mehˍ g'uˇ suhˍ hk'awꞈ nawˉ lo chehˇ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ leh meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ chehˇ a leh, nawˬ hk'a leh caˇ bvuhˆ dawˬ bvuhˆ te chehˇ a k'o, maˇ maw maw k'o nawˬ yehˬ k'a g'a dawˇ haˍ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ paˇ yehˬ paˇ yehˬ keu chehˇ ve chaw dawˇ haˍ chehˇ ve law. Chi pa taw yehˬ paˇ yehˬ keu chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ daꞈ ve htaꞈ nyi mawˬ piˇ g'a tuˬ awˬ pon leh, shu g'a caˇ g'a dawˬ ve htaꞈ nyi leh ha lehˬ piˇ tuˬ awˬ pon, nyi ma taꞈ hk'aˇ chi teˇ maˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw yehˬ tcuhˉ k'aw ve chaw geh nyi ma kaꞈ k'aw daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ teˇ hkui teˇ hkui bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve le. Yehˬ hkui bvuhˬ daꞈ ve taˇ te k'oˆ ve awˬ viˉ awˬ nyi maˇ k'oˆ, yehˬ tcuhˉ k'aw ve chaw teˇ hpaˍ geh yehˬ hkui bvuhˬ daꞈ ve kaꞈ taˇ te mehˍ. Yehˬ tcuhˉ k'aw ve chaw teˇ hpaˍ daꞈ laˇ k'o leh, nawˬ ve yehˬ hko g'oꞈ pa lonˉ htaꞈ lehˬ, teˇ hoˉ nyiˇ hoˉ ko a ve aꞈ kehˉ, nawˬ yehˬ paˇ yehˬ keu ve daꞈ a laˇ k'o lehˬ, nawˬ hpuiˇ teˇ chi hkeh hu a ve aꞈ kehˉ kaꞈ, nawˬ ve yehˬ hk'aw lo chaw hk'awˇ laˬ maˇ g'a. Nawˬ yehˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ g'a tuˬ yoˬ. Chi pa taw, awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw teˇ hpaˍ, yehˬ paˇ yehˬ keu chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ g'a ha lehˬ leh pyawˬ ve htaꞈ nyi leh nawˬ kaꞈ teˇ geh ha lehˬ piˇ g'a ve nyi ma teˇ maˬ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o hk'a leh, G'uiˬsha ve nyi ma leˬ ve htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ shehˍ hpaˇ awˬ hk'aw leh, kanˉ te ve awˬ yanˇ maˇ biˇ a ve chaw aꞈ kaꞈ g'aˇ hpfuhˇ hk'a biˇ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve chaw, yehˬ shehˍ hko shehˍ hpaˇ ve a pehˉ meuˇ hko shehˍ hpaˇ ve nyi ma leˬ ve htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ yoˬ le. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha kaꞈ chaw haiˬ chaw daꞈ maˇ fuiˍ maˇ pehˍ ve awˬ hk'aw lo hk'a shuˍ shuˍ haꞈ laˇ ve yoˬ. Venˇbaˆ yaˇ htaꞈ kaꞈ haꞈ leh htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ awˬ nyi maˇ g'a. Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ chi hk'aw chi ve htaꞈ maˇ ha lehˬ, chi hk'e te ve htaꞈ g'a mawˬ ve, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh daꞈ ve chaw aꞈ kaꞈ haiˬ ve chaw aꞈ kaꞈ hk'a shuˍ shuˍ haꞈ leh awˬ bon hk'a shuˍ shuˍ te piˇ ve nyi ma leˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ shiˍ la tuˬ awˬ pon tawˇ pa haˉ chi htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ maˍ piˇ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha chi awˬ hk'aw leh chaw haiˬ chaw daꞈ maˇ fuiˍ maˇ pehˍ, chaw teˇ g'aˇ le le loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi leh nyi ma leˬ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te ve awˬ yanˇ maˇ biˇ leh maˇ hpfuhˇ kaꞈ, yawˇ ve nyi ma leˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, yawˇ ve kanˉ te ve awˬ yanˇ biˇ ve aꞈ kehˉ kaꞈ k'oˆ beh g'a ve hk'aw lo hk'a biˇ te piˇ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te ga jaˇ kaꞈ kanˉ te tuˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ mawˬ k'o, kanˉ tcuh piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o g'aˇ hpfuhˇ heuˆ gaˇ leh kanˉ te la ve cawˬ tuˬ yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o maˇ heˆ, nawˬ htaꞈ ga laˇ gaˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, g'aˇ hpfuhˇ htaꞈ maˇ dawˇ law leh kanˉ te ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, kanˉ te gaˇ ve chaw htaꞈ nawˬ kanˉ tcuh piˇ tuˬ loˍ ve, 9 naˍ riˍ teˇ sha g'uˇ leh 3 naˍ riˍ leh 5 naˍ riˍ laˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi, kanˉ te gaˇ ve chaw hpehꞈ ve, mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ awˬ hk'aˇ jehˬ paˍ chi kanˉ te gaˇ ve chaw maˇ heˆ, g'aˇ hpfuhˇ heuˆ gaˇ ve chaw hpehꞈ ve, g'aˇ hpfuhˇ heuˆ gaˇ paˍ g'aˇ hpfuhˇ ceh tiˉ g'a tuˬ yoˬ. Kanˉ te gaˇ ve chaw lehˬ, awˬ yanˇ maˇ biˇ kaꞈ yawˇ loˍ ve awˬ bon hk'a biˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ pa taw, G'uiˬsha chi nyi ma leˬ jaˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ shiˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ pa taw, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te tcuh laˇ kaꞈ, kanˉ te gaˇ ve nyi ma cawˬ leh, hk'a dehꞈ te g'a ve chaw hpehꞈ leh, awˬ bon g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ lawn k'o, teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ ve, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw lo g'a nawˇ la ve, a shaꞈ g'a teꞈ ve, nawˬ ve awˬ bon deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Mehˆ shiˍ mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ htaꞈ g'a ponˬ ve, zuhꞈ muiˉ k'a htaˇ chaw hk'awˇ chaw naˆ chaw haiˬ chaw meuˍ teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh hk'aw lo ponˬ laˇ ve, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ gu teh taˍ leh piˇ laˇ ve chi hk'a peuˬ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon deˇ deˇ yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'aˇ hpfuhˇ g'a tuˬ awˬ bon g'a tuˬ awˬ pon ceh kanˉ te ve aꞈ kehˉ, kanˉ te gaˇ ve nyi ma cawˬ leh kanˉ te ve htaꞈ pa taw awˬ bon g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh maˍ laˇ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Shu htaꞈ na g'a piˇ ve, shu htaꞈ ha k'aˉ piˇ ve, shu g'a caˇ ve htaꞈ ha lehˬ piˇ g'a ve, G'uiˬsha nyi ma leˬ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh g'a ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ co ha ve awˬ g'aˇ chi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma yaꞈ shawˉ mvuhˇ htiˇ la ve awˬ yanˇ te leh mvuhˇ meh mvuhˇ naˆ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, g'a toˇ g'a yiˬ g'a k'ai g'a laˬ ve, g'a te g'a dawˇ ve, g'a k'oˆ g'a yaw g'a maˍ g'a sheˆ ve htaꞈ tanˬ leh, gu taˍ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ g'a te k'ai chehˇ htaˇ, awˬ suhˍ tawˆ ve hk'aw ve naˬ ve luˬ ve shonˇ ve htaꞈ ponˬ hpehꞈ tuˬ haꞈ shaˉ laˇ ve hk'a shuˍ kanˉ te ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma kanˉ te k'ai cawˬ htaˇ, venˇbaˆ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, Awˬ ha hpu ngaˬ hui geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o chehˇ ha na gawˬ leh zuhꞈ kuiˬ hk'aw ceh g'a zuhꞈ taˍ ve G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ laˇ sheˍ, venˇbaˆ kaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. Naˬ ve leh dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve htaꞈ ponˬ laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o chi miˬguiˬ ve dawˇ haˍ tuˬ hpehꞈ ve, yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve dawˇ teuꞈ leh hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ chehˇ ve chaw kaꞈ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ ga laˇ g'a ve pa taw, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve awˬ hk'aw lo ponˬ ve yaꞈ k'aw piˇ laˇ leh, ponˬ k'ai tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. A poˍ a pi awˬ pon chehˇ ha cawˬ sha ve co zuhˬ ha zuhˬ ve caˇ mehˍ dawˬ mehˍ ve awˬ bon hk'aˬ htaˇ kaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Mehˍ cawˬ paˍ mehˍ chaw ma yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ kuˬ nyi htawˇ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va chehˇ htaˇ, G'uiˬsha geh ve daꞈ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ biˇ la tcuh laˇ-oˬ. Ngaˬ hui ve yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma awˬ pa ve teˇ hpaˍ kaꞈ, maˇ te maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve hk'a suh a shaꞈ maˇ teꞈ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'e teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ leh, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh a shaꞈ teꞈ kanˉ te htaˇ hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le hk'oˆ uiˍ la daꞈ la leh, yehˬ k'a g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ piˇ laˇ sheˍ. Beˬ ve lawˇ ve cawˬ maˇ jaˇ ve htaꞈ hkanˍ g'a tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve hk'e, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ yaˇ ehˉ uiˍ la chehˇ ve maˇ k'oˆ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca henˇ chehˇ jawˬ chehˇ ve maˇ k'oˆ, kanˉ te chehˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˍ sha leh na yuˬ puiˉ ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ liˇ hk'aw hk'aw uiˍ la heh la ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ kaꞈ ga laˇ ve hk'e, yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ g'aˇ cawˬ la ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ leuˉ leh te g'a ve, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te tawˆ piˇ g'a ve, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve leh Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi htawˇ ngaˬ hui htaꞈ taˇ hpaˆ taˇ guiˇ laˇ. Ngaˬ hui awˬ paˇ lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ, haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ, awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A menˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.